Átor nokór céçe ze moila gín táke, é moila ínor fúañti endilla hodún bekthériya táke dé, é bekthériya gún becá becí hótora añárálla bóliyore. Ar maiyafuain ókkole becá becí fosón goré átor lamba nok rakáre. É átor lamba nok raké dé óite gile becá becí nokór bútore hoñsara gól goi. É hoñsara ínor fúañti endilla hodún bekthériya óde. É bekthériya gún becá becí hótora añárár córilolla bóliyore. É nokór céçe ze bekthériya gún ó, é bekthériya gún añárár háli sóge dahá no za. É háli sóge dahá no za dé ótolla bóliyore maikroskópor sáaijjo loi saá dé óite gile dahá za. Fottóm cúrur mazé nokór bútottún ekkán muinna jiníc loiyóre hoñsara gínore zodi baáir goríyore maikroskópor nise zum gorí saá dé óite gile becá becí hótora hodún bekthériya dahá za. Ela onorá soón hondilla goríyore é bekthériya gún dahá za nokór céçe asé dé ún. Ar é bekthériya gún becá becí añárár córilor mazé soli zagói, zeéñtte niki hána há, éeñtte zaibói bála goríyore. Ótolla bóliyore añárár nokóre becá becí foriskar raká foribó, ar lamba óito no diya foribó. Lamba ódde óite gile eçé hoñsara gól goi, hoñsara gólile mottor eçé bekthériya zagói hoñsarar fúañti. E sáf sútara tákannan imanor ekkán hissá, añáráttu sob somoi sáf sútara ói táka foribó. Endilla nokóre becá becí haçi féla foribó, sáf foriskar raká foribó. Añára zodi foriskar no rakí dé óite gile becá becí hótora ruk óit faribó, endilla dhaáriya óit faribó, fet koñraibó, bibínno dóronor ruk ókkol óibo. Nombor 2, súzzottú enarji loiyóre gas bañc ókkol ziañta táke dé, endilla añára bibínno dóronor hotá ókkol fúni aiyír. É hotágan buzíbolla bóliyore añára maikroskópor sámne uggúa fatare diyóre saá dé óite gile bála goríyore zanit fariyum. Fottóm cúrur mazé uggúa tottaza ail fatare zodi maikroskópor nise di saá dé óite gile, tarfore dahá za dé fatar mazé hodún siddóro asé, é siddóro gún óilde manúicor mugor nan, kintu é siddóro gún añárar háli sóge honótte no dekíyum. É fatar siddóro gún bái beilor enarji ókkol gól goi, é enarji ín háiyore gas ókkol basi táke. Ar é fatar siddóro gún zibonor mazé onorá nizor sóge no dekíba, maikroskópor sáaijjo loi saá dé óite gile dekít faribá. Nombor 3, dhimor lalire zodi maikroskópor sáaijjo loi saá dé óite gile hondilla dahá zaibo onorá zano né? Ar dhimore becá becí manúic ókkole fosón gorí táke. É dhim óilde añárár becá becí faidar hodin hábar. É dhim gún zendilla fosóndor añárár hána, endilla dhimor mazé becá becí ufokari asé, becá becí faida asé dhim háidde óite gile añárálla. Kintu é dhimor lalire zodi maikroskóp di saá dé óite gile hondilla dahá zaibo onorá honódin báifo dé asó né? Añára no dekí dé óile sai fottóm cúrur mazé dhimor lali gínore uggúa sinisor moton jiníc loiyóre thaniyóre zodi maikroskópor nise di saá dé óite gile añára bála gorí dekít faijjum. É zum gorí saá dé óite gile dhimor lalir mazé endilla dahá za dé. Dhimor lalir bútore cúñço cúñço hona ókkol dahá za. É hona gínor ate fañce endilla hodún jiníc bera dé dekíle becá becí taajub lage, becá becí lorasora goré, ikká de ikká lore. É lorasora goré dé jiníc ín óilde airon edde seleniyam. É airon edde seleniyam gín becá becí ufokari manúic ókkolor córilolla bóliyore. Ín baade aró bibínno dóronor faida ókkol asé dhimor mazé. Water soluble hoiyé uggúa bitamin asé. É bitamin gín yó becá becí faida goré manúic ókkolor córilore. Nombor 4, moskito. Duniyar mazé eén honó dec nái ze dec gínor mazé mucá nái dé endilla. Ar mucá ókkolor becá becí sobse fosóndor hána óilde insán ókkolor rokto. Ar onorá zano né kibáfe manúicor córilor mazé kessú cómor bútore mucáye ges gola diyóre rokto suñí féle? Sai tóile añára maikroskóp diyóre kibáfe háde mucáye rokto ín. Onorá ela dekí faro kibáfe córilottú roktore háde mucáye, onorá soón bála gorí. Ar é mucáye rokto háde ín háli sóge honótte dahá no za, maikroskópor sáaijjo loi saá dé óite gile bála gorí dekít farer onorá soón. Fottóm cúrur mazé mucáye manúic ókkolor gaar mazé boiyóre siddóro gorí féle, ziyán niki ges asé mucáttun sámne é yían diyóre. É ges gán gola diyóre tarfore rokto suñíyore há féle manúic ókkolor córilottún. Onorár bútottún hare hare mucáye no hoóre komen goríyore oboicco zanaiban. Kintu aññí hoói fari dé eén honó manúic lot faa no zaibo mucár hoóñr no há dé endilla. E dóronor vidiyo saité mone hoilé sabskraib goitté, folo goitté ekdóm no búliba. Ar vidiyo gán dekíyore hondilla laiggé komen goríyore oboicco zanaiban. Vidiyo gán sai tuáñtte bála laiggé dé óite gile cíyar goríyore tuáñr bondúr hañsé yó foóñsai diban.